El sen faze un múzika sobri naviu Vicente. Ora viva pessoal, ora viva! Mo ki nhor sta? Nhos sta dretu? Nhos sta ben-vindu li nes kanal. Antis di mas, dja bu sabe, N ta konvidau a inskreve na kanal, ativa sininhu, poi gostu i tanbe partisipa na kumentariu. N sabe ma txeu algen ta odja vídius i ka ta inskreve. A kumodi ke bzot ka ta inskreve? Nhos faze kela. N ta traze nhos riason di Batchart ke faze risentimenti na un prugama. E sabidu ki Batchart lansa risentimenti un tema ki ta aborda sobri naufrajiu di naviu Vicente, un trajédia ki kontise na mar di Kabu Verdi. Batchart ta fla ma más du ki un ominajen, es múzika é un oportunidadi di traze es asuntu pa riba di méza pa ser dibatidu. Tanbê kistionadu pa jornalista sobri provokason di Wise, Batchart ta risponde asi. Na Roma antiga bo ten gladiadores, ki nos no ten un ideia ki kes gladiador es era lutador, nton ki era ki era homens ki ta luta kontra kunpanher i a se dentu di un arena i a se volta bo tinha un multidão, kel multidão ta fika la ta grita, Tsapa-l kabesa! Dal-el! Tudu kel koza la, kel multidão ta instigá kel koza, pamodi kel multidão kre oiá sangi. Nton, na kabésa di nos i di kes gladiador, es é guerreru. Má na verdadi, stória ta mostra nos ki kes kes gladiador, es é prizioneru, es é skravu, es é uns kondenóde, é ki ta la diboxi, dispostu pa matá kunpanheru i pa entretê un multidão. No ka pode txá rap kriolu vrá na kel koza li. Mi N é gladiador. Bo ta intendê? Pamó mi N ka ta kreditá ke kel lá ke propózitu d'rap. Realmenti, na nha opinion, Batchart ka ta dexa di ten razon. A Públiku alvês ta krê kel batalha, ka simé? I Batchart sa ta mostra ma el sta na otu nível ô el ten otu vison ku rap. Dja nu tinha faladu sobri isu i bu pode panha-l na card. Es li foi asuntu ki N kis traze-u li nes vídiu pa mo sabe ma bu ta kre sabe i mo sa ta kunpanha es situason, ka si? Nton na kumentáriu dexa la bu opinion sobri es intervenson di rapper Batchart. Nu ta konta na un prósimu vídiu. Fika dretu, one love.